Vamos allá, paisano, a los buenos días. Mi nombre es José y por redes sociales y YouTube me podéis encontrar como Castú. Había vídeos y retrataduras atentos de juegos y todo lo que hemos en pareja y de Extremadura. Si vos pillan los juegos, el extremeño y posiblemente Extremadura, me podéis seguir y así enteraros de las mis alicantinas. Todos los sábados a las 12 de la mañana tendremos un vídeo nuevo. ¿Podías hacer más? Podía. ¿Quedaba bueno? Quizás que no. Como decía el emperador Augusto, s'acceleriter fieri quid fiat setis bene. O lo que es lo mismo, bastante ligero se hace a cuenti se hace bien. Vos voy a quedar con el vídeo y vamos a esperar que vos guste. Con Dios, Coyacus. El castillo de Marmionda se alza sobre un cerro apartado de la localidad cacereña de Portezuelo, por lo que también se le conoce como Castillo de Portezuelo. Su origen se remonta al siglo XII y es posiblemente almohade, aunque durante la Reconquista cambió de manos árabes a cristianas varias veces hasta que finalmente recayó en las órdenes militares del Temple y de Alcántara. Y es que esta fortaleza tenía una gran importancia estratégica, algo que aún podrás contemplar durante tu visita a sus restos. El dibujo de su base de planta rectangular aún es visible, así como lo de los muros coronados por almenas de remate piramidal. También se pueden ver la barbacana que se antepone a la muralla, una torre cilíndrica maciza de carácter defensivo que se levanta en una de las esquinas del cerco y un gran aljibe en el patio de armas interior. El acceso es libre al castillo, cuyo nombre, Marmionda, se debe a una bella doncella mora, hija del señor de la fortaleza, en torno a la que se desarrolla una de las leyendas que acompañan a la historia de este recinto defensivo. La protagonista de esta leyenda es la princesa Marmionda, la cual en uno de los frecuentes ataques de cristianos hacia la fortaleza fue a enamorarse de un noble y bello caballero cristiano. Este adalid estuvo cautivo varios meses en el castillo, tiempo que aprovechó para enamorar a la hija del alcaide musulmán, la bella Marmionda. Una vez liberado, prometió que volvería para pedirle al alcaide el amor de su hija. Llegó este momento y el padre de Marmionda se opuso rotundamente a lo que el caballero le pedía. La única salida era el combate, y en este combate él mismo resultó abatido el caballero cristiano. Al ver lo sucedido y creyéndolo muerto, Marmionda se arrojó al vacío por una de las ventanas del castillo. A los pocos segundos, el caballero cristiano recobró el conocimiento. Al darse cuenta de la crueldad del destino, el capitán se atraviesa con su propia espada y muere junto a su amada, mezclándose la sangre de ambos en un arroyo carmesí. For Santa with lights, those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. Mira, toda la pared está hecha con el tipo de piedra, ese que hemos visto allá abajo. Y encima está lleno de cemento por todos los lados. Está como lleno de cemento por todos los sitios. Creo que a lo mejor, mira, aquí está donde el agua, el aljibe. Aquí arriba, mira, está todo cementado. A
A lo mejor la han cementado así para que no se caiga. Mira las ibis. Gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. For the rocks on the side, I'm living up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. For the rocks on the side, I'm living up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on the tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
En el tramo de la conocida Vía de la Plata, que unía las ciudades de Mérida y Astorga, se halla el puente de Alconeta, construido en época romana para facilitar el transporte comercial que unía el norte y el sur de la península. En el punto donde desemboca el río Almonte, en el río Tajo, se levantó el llamado Puente de Mantible, posteriormente conocido como Alconeta, con casi 300 metros de largo y sostenido sobre 12 arcos. Fue construido a base de sillares de granito, y era tan ancho que permitía el paso de 2 carruajes al mismo tiempo. Pero sus características más originales son sus arcos escarzados y sus tomajares divididos en cuerpos rematados con cornisa. Aunque permaneció muchos siglos después en pie, durante las guerras de la Reconquista y a causa de la decisión estratégica bélica, parte del puente fue destruido intencionadamente. Hoy en día se conserva parte del puente original, así como parte de la reconstrucción hecha posteriormente por los templarios. En 1969 se decide construir el pantano de Alcántara, que sepultará el nuevo puente y edificios de enorme importancia como el castillo. Sin embargo, se decidió salvar, por decirlo de alguna manera, el puente romano trasladándose piedra a piedra a la cola del pantano. En la actualidad conserva 2 arcos segmentarios originales, por lo que su valor testimonial es enorme, pero ha quedado relegado a la figura de una mera curiosidad pintoresca, sin la dignidad y atención que merece, pese a ser clasificado como patrimonio histórico desde 1931 por las autoridades españolas. I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. La memoria de este pueblo desde siempre calzadilla, refiere con maravilla un prodigioso suceso. Escuché la tradición, no existe otro documento, jugué luego del portento y aprenda su gran lección. El pastor calzadillano, ¿cuál era su nombre, hermano? ¿En qué sitio pasó esto? ¿En qué fechas? ¿En qué año? Un pastor calzadillano cumplía su trabajo honrado, cuidando de sus ovejas en las colinas del campo. El pastor sintió que un día se espantaba su rebaño, y corrían los corderos dispersos por todos lados. ¿Qué sucedía, señor?, se preguntaba el pastor, que era el buen hombre cristiano. ¿Algún lobo? ¿Alguna zorra? Algo espantoso, muy raro. Algo que hizo temblar al pastor con sobresalto. De entre zarza y matorrales de humedales y peñascos surgía una figura horrible, la de un inmenso lagarto, que con fauces abiertas atacaba a su ganado. ¿Qué era aquello, aquel diablo? ¿Un cocodrilo? ¿Un caimán? ¿Una fiera de otros lados? ¿Qué hacía el dragón rabioso devorando a su ganado? El pastor calzadillano también comprendió enseguida el peligro de su vida, aunque usara su cayado, que como una inútil arma removía desesperado. Pero el pastor, buen cristiano, recibió una inspiración, la de suplicar a Cristo, la de llamar al Señor, la de pedir auxilio en aquella turbación, al Cristo de la agonía, al de su ermita querida,
gritó el nombre con valor, en plegaria y promesas de arraigada devoción. Que el Cristo me ayudara, y mi callado arma fuera, a mi rebaño salvara y a este lagarto venciera, y sus restos ofrendara cuando la ermita volviera. Pues los hechos así fueron. Pastor calzadillano sintió la ayuda divina, venció con sus pobres manos aquella bestia tan fiera que destrozaba el rebaño, y desde entonces el pueblo aquel prodigio tan raro lo considera un milagro.